Hallelujah. Hallelujah. Uyabona ngomsi uba ukho ngomso uza konakala. Hayi benzele. Haleluya. Uyabona ngomso, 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 ngomso. Hallelujah. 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 Kodwa umakhelwane umakhelwane kothatha into zam le mvuselelo. Ndizothatha into zam le mvuselelo. Uzawaswa. Hallelujah. Hayi angenzanga lokhu ngokuyenza kaloku kumele esitulweni siyahamba siyagoduka. Hallelujah. Hallelujah. Bayazwana ngomso. Bayazwana ngomso. Awufikele endlini uthi ngomso uba ukho sawuphosa. Ngabe sikaphe kwendlela ngomso asikho kule ndawo. Hallelujah. Ungathi hayi izitulo ziphelile sisa nezinye ezilenani ngomso. Hallelujah. 8 o'clock ekuseni ngomso intente izabe imile ngapha kwendlela. Kuzakwazwa. Hallelujah. Asiyambeni sikhunduke ke bantwana bakaThixo. Sibonise umama wethu esangena. Hallelujah. Siyambeni sigoduke bantwana bakaThixo. Mandenze izaziso sihambe sigoduke. Hallelujah. Siyabulela kakhulu ngako konke worship team. Abangcinayo konke nje bazalwana umntana kaThixo khona kule ndawo. Hallelujah. MC wethu esiphathele uhlelo kamandi. Hallelujah. Keyboard player wethu bonke nje abantwana bakaThixo siyabonga. Hallelujah. Ngomso ke bazalwane bam njengoba nditshoyo sicelile ebahlalini balapha bayasithanda futhi. Hallelujah. Bayasithanda ebavuma bathi hayi intente mayime. Haleluya. So sawumisa intente ke ngapha kwendlela esizawukwazi uba sigijime singqishe senze konke. Haleluya. Cela ke bonke ke abanxiba ibhrukhwe abakhonza la esontweni abakwaziyo ukuba khona ekuseni. Haleluya. Mna ndizobe ndiphuma apha endlini ngo-7:30 nentente, ndiqokelela abazalwane, simisa intente pha, siyifakele umbane, siyifakele amalaphi, siyifakele imethi. Ngo-19 o'clock akukufikwa abazalwane, inkonzo iyaqala ngo-10. Haleluya, haleluya. 10 o'clock isevisi iyaqala, iyoqala kwenzela uba siqhube sihlale phansi, mama umhlane ndithi mama unteleza, mama kuzoba khona ilunch okanye ndi-right nxa nditshona? Yes, kwenzela uba kube khona ilunch, siphinde siqhubeke nesevisi yesibini before 6, sahlukane ngomso. Haleluya. Services zimbini ngapha kwendlela ngomso. Uxelela umakhelwane, makhelwane, ungaphoswa ngomso, kuzabe kunzima kakhulu. Haleluya. Siyabulela kuThixo ke bazalwane. Ndinesicelo ke futhi esithi ndicela ke bazalwane nami sisebenzisane ne-usher zethu. Haleluya. Sisebenzisane ke, sizithobele nje wena. Haleluya. Ndibonile uba umasanda utsala enzinyana wena namhlanje phaa emva. Cela ke bazalwane sibonakalise umoya nomoya kaThixo, sisebenzisane nabantwana.